Moien an häerzlech wëllkomm bei Hello Future. Ech stinn haut mega ënner Strom, mir sinn nämlech bei Creos an dofir hunn ech Rendez-vous mam Kim. Salut Raoul! Hoi Kim, merci dass mer konnte kommen. Merci och. Kim, mir sinn bei Creos. Wat ass dat? Jo, hei hannert eis gesäis de dat schéint Gebai. Dat ass eent vu ville Centren, déi mer hunn. Prinzipiell si mer Gas a Stroumnetzbedreiwer. Fachgerecht heescht dat, mir maachen d'Iwwerdroung an d'Verdeelung vun Energie, dat heescht Stroum oder Äerdgas. Méi banal ausgedréckt, këmmere mir eis drëm, dass deng Luucht doheem liicht, respektiv du kanns mat mat Äerdgas hëtzen oder kachen. Solle mer eis dat net einfach mol eng Kéier direkt ukucke goen? Kënne mer maachen, gären. Kim, wat ass dann eigentlech däin Job hei bei der Creos? Ma ech sinn Project Manager bei der Creos. Mir analyséieren de Projet, mir kucken, wéi eng Autorisatioune sinn néideg, fir kënnen de Projet ze maachen. Mir budgetiséieren de Projet. Wa mer dat alles gemaach hunn an ofgeschloss ass a mir hunn den Ok fir an d'Exekutioun ze goen, da koordinéiere mir zesumme mat engem Mataarbechter d'Exekutioun. Also ganz vill an och ganz verschidden Aarbechtsschrëtt, déi do mussen duerchgoen. Jo, jo, op alle Fall. Also ech fannen den Aarbecht vum Project Manager eng ganz interessant Aarbecht, well et ass keen Dag wéi en aneren. Wat hues du da vu Schoule gemeet? Ma ech hunn e BTS en Génie technique, dat ass Bac plus 2. Gëtt et do näischt Konkretes, iergendee Projet, wou s de sees, dat ass interessant? Dach, ech hunn de Moment e Projet lafen iwwer den Chargy, dat ass d'Installatioun vun Elektrobornen, dee kënne mer direkt kucke goen. Sou, hei si mer an eisem Bürosraum, do gesäis de direkt meng Plaz, mir kënnen direkt dohinner goen. Also hei gesäis de Programm, den d'Aarbecht vum Project Manager ass éischter an enger Planungsphas an wa mer dat gemaach hunn, da gi mer an en anere Programm, wou mer eng, wou mer Budget rechnen an dann op Basis vun deem, wa mer deen accordéiert hunn, Material reservéieren, bestellen, fir dass mer koordinéiere kënnen mat deenen nostoende Servicer. Dat Material gëtt hei um Centre stockéiert a geréiert. Dat kënne mer, wann s de wëlls, direkt kucke goen. E Mann e Wuert. Dat heescht am Fong, jo, ganz, ganz villfälteg. Wat fir eng Leit schaffen dann hei? Wat gëtt et hei iwwerhaapt vun Jobben? Bon, hei gëtt et, also d'Creos ass wierklech eng ganz villfälteg Firma. Dat heescht, hei kanns de vun Installateur bis Elektriker, mir hu wierklech alles, Ingenieuren, Mecanicien, Facturatioun, mir Sekretären an do ass alles mat dobäi. Kim, ech hu mech elo schonn déi ganzen Zäit gefrot, wat ass an deene Këschten do dran? Maja, an deene Këschten, et gesäit zwar relativ vag aus, mee do sinn eis Bornes de chargen dran. Dat ass fir d'elektresch Autoen opzelueden? Genau dat, jo. Ok, bon, dat gesäit elo net no vill aus, esou wéi s de et soos. Vun dohier, wéi wär et, wa mer eis dat direkt einfach sur place giffen Dat kënne mer ganz gär maachen. Ech hunn do Projet um Lafen. Ma tiptop, da komm. So, wou ass dee Chantier iwwerhaapt? Ma dee Chantier ass am Rollenger Gronn. Ah, ok, a wéi komme mer dohin? Ma et ass wéi s de wëlls. Mir kënnen mäin Auto huelen, däin Auto oder en Elektroauto. Ah, eng gutt Idee. Raoul, Raoul, Raoul! Awer nach Safety first. Oh jo, du hues absolut Recht. Mee mir huele guer keen Auto. Ah sou? Nee, mir maachen meng Technik. Oh. Sou schnell geet dat. Nach ware mer um Rouscht, lo si mer schonn um Chantier. Kim, wou si mer genau a wat gëtt hei gemeet? Mir sinn hei op engem Chantier vun enger Elektroborn. Déi gëtt branchéiert vun deem Traffo, deen der hanne gesitt. Do gi mer an e Schacht. Vum Schacht komme mer hei op de Compteurschaf. Vum Compteurschaf gi mer dann op e Compteur a vum Compteur gi mer op d'Born. Du hues elo grad gesot Born an Auto. Dat heescht, dat hei ass elo keen Elektresch, wéi mer et doheem aus der Steckdous kennen. Dat hei ass elo spezifesch fir Elektromobilitéit. Ass dat esou? U sech ass et ass et schonn vum Prinzip hier dat selwecht. Et ass ebe just esou, dass d'Infrastruktur hei extra gebaut gëtt, fir eben d'Luedeinfrastruktur ze maachen, dat heescht fir d'Borns kënnen ze alimentéieren. Dat ass eben de Prinzip. Kim, dat alles war ganz, ganz interessant. Gi mer elo nach en anere Chantier kucken? Nee, nee, Raoul, do gi mer an d'Schwämm. Ah ma dat ass eng ganz gutt Idee. An Dir wësst jo, wann där weiderhin wëllt Informatiounen hunn iwwer wat fir eng Beruffszweiger et alles an der Industrie ginn, gëtt et nëmmen eng Adress, www.hellofuture.lu. An elo vive an d'Schwämm. Salut. Ech wollt am Fong just Merci soen u jiddereen, deen dee mat bedeelegt war un esou engem Tournage. Et ass ëmmer erëm ganz emotionell an jo quoi, fir deen Job ze maachen, muss de einfach eng Fuercht mat der Pan hunn. Voilà.